Geng. Mang. Napansin ako si Simba, tanawar ko na mo. Nag-sign of peace po siya. Pati si Dave. Oh. Oo. Oh. Oh. Naka mamay mong water. Water daw siya mamay, please. Iko, tae, iko. Iko, tae, iko. Where's Dylan? Where is Kuya? Careful. Kaya magpunas tag hands og feet. Kuya maybe is there now. Kuya is there na siguro. Careful. Oops. Mahilis ng guys. Ayan po. Sus, nisaka pa dito. Nisaka pa dito. Babe, let's go home na. Kuya, let's go home na. Hi. Say bye, friends. Let's go home na. May pasok pa kami bukas. Your sister is there. Fetch your teacher. Sister. No, nasa down na siya, babe. Andun, no? Diyan ka na sa green. Diyan ka na sa green. Let's go home na. Kaya maghapit pa tagma. Get your sister. Magbihis pa tayo ng damit. Let's go. Ay, enough. Hey, in Jesus' name, bahala kayo dyan. Bye. Biyaan. Na kay magmaapat ah. Yay, pila pa ka minutes dito maama. Kadali lang, maghatod lang man ta kay mami. Dili na inig magbaad to na si Mami Sita sa balay. Ako ning 3 man akong buhok. Where's Ainin and Aiden? Nagwash og hands? Ha? Nag-skip.